Tenemos una actualización sobre la colisión de dos helicópteros que dejó dos pilotos muertos en el sur de Nueva Jersey. Hoy, la Junta Nacional de Seguridad en el Transporte, la NTSB, retiró los helicópteros del lugar del accidente en Hamilton. Telemundo 62 estuvo allí mientras los restos eran cargados en camiones antes de ser trasladados. El accidente ocurrió el domingo. La policía de Hamilton recibió un reporte de una colisión aérea entre dos helicópteros. Ambas aeronaves acababan de despegar del aeropuerto municipal de Hamilton. El piloto, Michael Greenberg, murió en el lugar del accidente. El piloto Kenneth Kirsch falleció posteriormente en el hospital. Ahora la NTSB examinará los restos de las aeronaves y se espera un informe preliminar en aproximadamente 30 días.